Telesin within high quality polaroid kit sunglasses ඔබේ දරුවාගේ වටිනා දෑස් 100%ක් UV කිරණමකින් ආරක්ෂා කරයි. ඇඳුමේ වර්ණයට පාට පාටින් පළ දෙන්න ආකර්ෂණීය වර්ණ රැසක්. නවීන තාලෙට මෝස්තර. ඔබේ දරුවාගේ වටිනා දෑස් සුරකින්න. Telesin high quality polaroid sunglass එකක් මිලදී ගන්න. දැන් මම තන්න. Telesin high quality polaroid kit sunglasses. Telesin within the pamanai. Telesin your smart choice.